أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد. نيل الأماني في شرح التعاني للإمام أبي علي الحسن بن مسعود اليوسي، وعلى قصيدته الدالية في مدح شيخه أبي عبد الله محمد بن ناصر الدرعي. طيب، o da kofon kuɲo do majmu an su kuɲo da axinin kuɲo. O ri katta haya ke kitabe barakante noxo, ke kitabe xerinte noxo. Gelli lenki alxamisan kota ŋa, septième mois n bane ŋa, Alla ga na kebe kinoya, o na katta bakke. Awa gilli dere numéro ŋa maxa 119. Taxe be go maxa lenki, tannaxaten do taxi karagande ɲa fay ke. Muallifun tandanŋa: وإذا نزلت على كريم موسع. Nga digamu nan kembe da. Gellanga na yanqa sere dere kamma. Yurwandindana geni رحب الذرى. A kan yurwante geni جم القرى. A basenda dorondinde gebe geni متفقد. Mukke xantandindana geni xo yige haqqetindo soxo haqqetinga ga mukkunin xantana kati xa kati mariyaba. An ga na yanqa ken sere dereme kanŋa, ken sere dereme ga xo i ke xaranmoxe be i ga konŋandanŋa, فكن الهني. A ɲimme na ɲa fonne fonne dunkey. Yo, a na ɲa sere kalamante dunke genanŋa, an ga tarankili noxo. وأنت بين ضيوفه, ala hala do an ga na ɲa mukkuni mena xa, an na ɲa sere an da haqilen ŋa dome. لا تسع في زاد, a ɲimme na maxta ŋa terene silifanda murunde ŋa, a faga do yigande murunde ɲa keta. ولا تتفقد, a ɲimme na maxa ɲa nga fo xantana. E kenter de, e wa sukaran xa, e wa kumu ataymin de, e wa kefen xa, e burun kontiya ba. La, an ke ɲimme na maxa ɲa xo ken sarandan be keta. صحيح. فإن ارتجيت, gelli an ga na jigindindi, ma an ga na n jikkello, أو اعتفيت, ma an ga na daga murundinde ɲaɲa, لغيره, ke sere dere tananda ŋa, a ya gini ke xaranmoxe kundu, ma sere be ga xo ke xaranmoxe me moxo. An ken daga n jikkello, ken tana ɲayi. Ken geni ku jikki sori dunke su, an ken daga n jikkello, ken tana ɲa, man daga murunde ɲa, ken tana ɲayi. يوما, kotaya. تبوء منه, an ga sagene baka kaman noxon ŋa, بعار, ti gacceya, مسبد, gacce kebe gede gore katanŋa. An do yago xore sagene. Yago xore kebe gede gore katanŋa, Alla ganta baka ke ɲago noxo. Alla ga no tanga. صحيح. An na daga do baytan kambatten. A tandanŋa: والزم مناخك. Nga digamu nan kembe danŋa. An na du lejimundi an ta xure xenŋa. Ma n xurufu noxun ŋa, munaxa ɲogomen n xurufu noxu ɲegan xawa kunŋo. I ga na ken ko sere ŋa, wori an ga taxu noxo kebe, an na toxo sebetin no. أو يحوله. Sado a bulla ɲilla nanta nangiri no ŋa na li taxu doke. Yo, an ga xatanga taxu noxo bane be toxo no mi ganta, ma xara mo ganta na giri an na li doki keta. ولا تختر عليه. A ɲimme na maxa sugandinda kamma. Ti taxurexe, a do yigande, a do fofo. An ken na maxa fofo ko. ورعيه فلتحمد. A ga ra yi be konŋanda ŋa na tiga. A ga ra yi be konŋanda ra yi ke tiga. An na maxa ra yi mbaxu. صحيح. وإذا دعاك, gelle a ga nan xiri, xaranmoxo ga nan xiri keta. ودونه الحجب, hijabu ŋa nda naxa, mana nda ŋa jamange be ŋa nda naxa. Ma dangi noxu gebe wanda naxa ŋa, allati, hijabu kebe, azzati adaniha. A ga xotontaxu, a tinkallenmaxu, i mana tinkoyen ga xoto. Mahala al hudhudi. Hari yobu yobonen pera murunden danŋa. Yobu yobone, yillin poso yogo na mullin kampiniya, a butten xote ɲani, intelligent ɲana, a gotonte ɲana xadi. Lalla ke ɲa fagu kuba ga tini samba toro bane. Yo. Ti kun hijabuni be, ke ɲilinŋe di ke mullun kamp kampi, a di ke ŋotontaxuye. Hari a yimme ferongu kor tinkono kun hijabu de. A gana kun hijabu me ɲando xaranmoxo naxa ŋa. Farkud, an nan juku juku. An na jonda nan daga. Ilayhi, katta banŋa. Manna ti farkud, an na jukku jukkundi, ilayhi, katta banŋa, jawada hazmi, naxani sitiye ndaran fore, miqshami, killifindi ndana giran, killifindi ndana giran. Yo. Sahih. Mustaftih al abwab, follaqu ku ŋuɲindindano genaŋa, follaqu ŋuɲindindano genaŋa. Yelli follaqu gandana xana ke follaqu ŋuɲannate, xana ke xawɲannate, xana ke xawɲannate. A na raga katey, ghayra mu'arrid, an ga feti wurana xay, maxa wuru de. Yo, wurana xa ga fetanga. Sahih. Wa idha ra'ayta min al mamalik, an ken dagante manke ɲanno ku ke ŋucce keta, gellangana ŋari, gelli mere foya, ra'iqa, a kawa fintegeni, suwa a yimme giya ɲandan kawa fi, ma yimme sigi moxo ɲandan kawa fi, ma yiramu bina getron ke ɲandan kawa fi, na ɲi ken fo xane xaran moxo mere ke a noxonŋa. Faltalah anhu. A tan nandu kippandi baka kenŋa. A nandu suxlani baka ken fayindenŋa. Wa nahwa malikihi. Ken mere fo marandindana kebanŋa keta. Asmad, an na ken ɲa xarakare. An nan tengen xaran moxo banŋa. Ma fofo ga xo keme moxo. Ke beytan kalegere kundu yogoni ɲana, ɲina soxonde Allah yimme. Komo ga loxa ɲa keta. Awa sutu. Yo. Duna yeme jate ke noxon, an gana gelli tege fo su wori, ken ga dan kaba fi. Maxa kaba fi buru. Ke be gere taga, ke ɲana nan kaba fi, ken ga noxo Allah. Awa su wutu. Tayib. Muallifun tandanga, wa idha jalasta ala rafi'i bisatihi. Gellangana taxu, xaranmoxo boyi fo wurginton kamma, tappi wurginton kamma, sesi wurginton kamma, boyadi wurginton kamma. Fasaqaka, a ri na minindindi, sarafal khamri, dolon fo wurginte, xoncin fo wurgintenŋa. Ghayra musarridi. Ken ndelo ge feti fo buccinne. Faltar'ayan, nga kebe ko ngandanga. Faltar'ayan, an nan xerexerendindi, man nan korosindi, man nan naganundi. Adabal jalisi, taxalla manji kunŋa de. Yo. An nan naganundi, man nan korosindi, an do sere ngana taxo xaga kefe mini domi, ma xaga delo mini domi, an na jikkun korosi. Kenge fe an ga ma korosindi, mana an do haqqile na ɲa domi. An do haqqile gem ɲa domi su. Wala yaghul thamilun. Ken palle buxante na ma daga ngaliki. Ma sere be a ga da dolo mini ke ɲa toxoni thamilun. Yaxulu keni halikiye. Yaxulu kena na maxa lo, ma na xemparandangeye. Voilà. An maxa daga ngaliki. Allahu kono. Ma an maxa daga ɲa xemparandanginte. Hijja kan haqqile key. Ke moxo ni mani. Sere yogo lari na gere dolo mini. An ken taxunte ke kundu paxana fentalla, wala xana keyindi xore, wala xana ndampu. An ga mulu san xa fete nto nanti nanga sagene ya. Yo, a ta an na maxa kende bari. Donc, xalla ngana ɲa yaxul, xemparandangeye ke fa kiya. Awa an xa xemparandanga, an ken dan kilinŋo do ma ken buxeya, an xemparandanga. Awa ken bira ngana ɲa halike ŋa ke ta halike ke xotten fay, ke garne kana ga famundina. An ken a dan dampu, wala xal fentalla ŋa an xa giri palla ndame sage. A ta nda maxa ke ɲa de bari. Ken ŋa fe manne ɲana. Fa yastakhiffaka, a wa tella loxondi de. Zul yadi, kitten dunke, ma sembenten dunke, a ma wari. Hali ke fa kiya. Ken falle, haqqilante yogo bakka, ken ga ti lan xakkatu i ga loxono. Nanti ken ti kilu ɲa yi. An ken xawa an kilu ŋa, a ga na fu be ɲa an xara me sagene. Wa i fagan ke loxono an da haqqile. A ken xa haqqilente. Sahih. Ken bire ke ta ɲaana manne. Wa kun ibna waqtika. An na ɲa ŋaxeti lemmen ŋa. A wure ni haqqeti be an ga ya, an ga n xaw du korosini moxo be, an na kungingun korosi. Haziman lil ajwafayni. Lagandindaana genaŋa, ma sitindindaana genaŋa, ma yetundindaana genaŋa, nuxudu fonin pilli danŋa. Nuxudu fonin pilli, ken ŋa ni laxe do kaane. An na kuta ŋa i maxa ro dingira, dingira ga fete de. Walil hawajishi. A woto sondomen xa danŋa. Khazinan. An na xa ɲa taxundi noqu, xo balakari, ma lagandi noqu ŋa, lil mizwadi, nenen danŋa. Lil mizwadi, nenen danŋa. Do ke, an na maxa harame yiga, man na maxa fora noxo gema kinanŋa. A jowo foyinu ku. Man na maxa ɲa jena, nan na maxa n kanera noxo ganta xawa. Aywa, haqqile ke xa an da na ɲa dome, a na tangande ɲa an nene ke an na maxa sefe, digame be an ganta xawa na ko. An na ɲa ke ala hala noxo ŋa. Sahih. Wa idha tusahib, gella ŋa na kappalle maxuye ɲa, aw tu'ashiru, ma ŋa na kafu magankaxuye ŋa na ɲa, kusunu mana bane ɲa wutu. Faltamis, an na murundinde ɲa, ghayra li jalandadi. Sere be ga fete fajiri. An ga na mulando sere be na lokko fo ŋa. Sere be ga feti fajiri, an na ke ɲa muru. Fajiri ntana, mana golli buru ɲaŋana ntana, ken ni golli siri ɲaŋana ɲa yi, ken toxo ghayra li jalandadi, ke be ga feti fajiri, a wure ni ke be ga feti sere maɲanti. Ke be ga feti sere maɲanti, mana foni kin keta. Sere sere ɲa ni. Waddadani, a do gelli lampunten tana. Lampunten tana na manne, sere xote, ke be ga sikki fini ŋa sigi moxon fo sere ŋa. Alqahmadi, ke be ga ni damba mbeli dunke. An na ken tana ɲa muru kappallamay, an na tana ɲa muru gundallamay, an na tana ɲa muru menjangay. Sahih. Wa idha i'tazalta, gella ŋa na ɲa mula nan sure bakka jaman ko fon xay. Fa'tazil, an na ɲa wutundanŋa. An na sure bil muhillati, ti hatajinte foni ŋa, ku be na ŋa hataji katiya. Yo keso an ga simmana ke ta ŋa na ɲa mula nan sure bakka soro ŋa. Yo keso an haju ŋa ya wa maxa. Ma tuwaxu gena haju ŋa fofa wa ɲime maxa. Ke bire Allah wala tono. Ay me da yogo fasati min ilmin, gelle tuwaxu, min ilmi halika, gella ɲime ala halan tuwaxu ŋa, wal qiwami, a do sigi fo xa gani bire moxon do bire foni ŋa, al awkadi, a xote gani. An haju ganta xa kiɲani sere kuya. Ken bire Allah surene, an ga ra tele banan taxu noxo be an na daga, xa an ga na sure soro ŋa, ku iwa intan maxa. Donc, a wure ni loxoye ya na falle, a gari nan kita. Ken da ŋa na maxa ɲa sere, an ga ti na ŋa latana soro ŋa na ɲi, ku i ma maxa faga maxa. Keni a ta na haqilen taxundi, na soru kinanŋa, kofo moxon do, ala hala moxon do, duna daga moxon da. Sahih. Mashallah, axini, inshallah, Allah do wori jaxi ke a lenki, o wa duwa ŋa na Allah ga na legere moxo sere ɲa na kisiro tange na hajun do hamini njara. Allah ga n to korondo yimmene. Awa fa naqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.